أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Лераме бусулба нах, АллахӀ Далла бу хастам вай бусулбанаш кхоьллинчу. АллахӀ Далла хастам бу-кх вайга, вайх къинхетам беш Мухьаммад саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам ваийтинчу. Сийдолчу Къуръан чохь, Ала Ӏимран чохь АллахӀ Дала боху вайга: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته». ХӀай бусулба нах, боху, хӀай ийман диллина нах, АллахӀ Дала. «اتقوا الله حق تقاته». Шех кхера хьакъ ма-дду кхера шех. «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Шу даллане ла ма лайла-кх. Оцу АллахӀ Дала Шен ялсаманеш чу вахар вайн некъ билларехь, оцу АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чу вай нийса некъа тӀехь дӀадахарехь, вайн биллина болу билггал некъ бу Къуръан, суннат. Оцу суннат чу хьаьвсичи, Къуръан чу вай хьаьвсичи, АллахӀ Дала вайн билгал дина-кх вай бусулба наха шен го, шен улле волуш волу стаге хьаьжжина хиларца. Оцу улле волуш волчу наха шен кхайкхарна луш долу жоп. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и элча ву иза: «وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Эрна дерг цкъа а дуьйцуш ца хилла элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Маккахь волчу хенахь дуьйна Садикъул Амин, бакъдерг дуьйцуш, тешаме Мухьаммад аьлча вевзаш воцуша, тешаме Мухьаммад ву иза бохуш, цӀе яхана а хилла волу, пайхамарал доссале хьалха: «إن هو إلا وحي يوحى». Элчано, Ӏалайхиссалам, шега хьан мел дийцина долу къамел, Дала шега доссийна долу вахьйунах ду иза. Иштта, лераме бусулба нах, оцу доттагӀалло, ахь лоцуш волу накъост, хьан юкъа лелаш волу гоно, хьуна деш болу пайданашха, зенашха дуьйцур ду вай. Таханлера хьехам къаьсттина хир бу дика хир волчу накъостах лаьцна, иншааллахӀ таӀала. Лераме бусулба нах, сийлахь хир болу, дика хир болу накъосташ хьо вуьгур ма ву, шаьш боьлхуш болчу нийса новкъа тӀе. Дика хир болчу накъосташка АллахӀ Дала цаьрца куц далийна вайн Къуръан чохь, Суратул Кахфи чохь: «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا». АллахӀ Дала боху элчане, Ӏалайхиссалам. Элчане, Ӏалайхиссалам, ишар деш Дала, цуьнга вахьйу деш, цуьнга доуьйтуш долу хӀора аятехь, хӀора бусулба стагана, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматах мел волчу стагана цуьнгахь дакъа ду. Иштта элчане санна вайга а боху Дала: «واصبر نفسك», хьайн дегӀ ахь собаре де, яъни хьайн дегӀаца хьо собаре хила, «مع الذين», оцу нахаца цхьаьна. Муьлш бу уьш? «يدعون ربهم», шайн Деле кхойкхуш берш болуш, «بالغداة والعشي», Ӏуьйренашца, суьйренашца, «يريدون وجهه», АллахӀан юьхь дуьхьа лууш. Дерриг а хӀума шаьш деш дерг Делан дуьхьа лууш болу нахаца, шайн Ӏуьйре, суьйре Делан дуьхьа еш болчу нахаца, цаьрцанний, цу тобанцанний собаре хилийта хьайн дегӀ АллахӀ Дала боху иза. Мила ву тӀаккха АллахӀал дика олуш? Цхьа а вац-кх. Вай кхоьллинарг ву-кх и АллахӀ. Вай хӀумма а йоцу хӀуманаш, вай дан а доцуш долу хилийтинарг ву иза. Вай хиллачул тӀаьхьа, вай хиллий вайн вовшах хаа а хаийтина, вай юха а хӀумма а йоцу хӀуманаш йина чаннина дӀадоккхур дерг ву иза. Иштта вай хӀумма а йоцу хӀуманаш йина дӀа а даьхна, юханехьа вай дендийр дерг ву иза, цхьаверг даим хир йолу ялсаманашка, я цхьаверг даим хир йолу жоьжахаташка. Жоьжахаташха Дала лардойла вай, Дала шен ниӀмате ялсаманаш совгӀат йойла вайн. Баккъалла а, лераме бусулба стаг, АллахӀ Дала цигахь бохуш долчу хӀуманна тидуьйчахь, Дала цхьаьна кхетта, собаре де хьайн дегӀ, Деле Ӏуьйренаш, суьйренаш кхойкхуш болчаьрца, яъни Ӏуьйренаш, суьйренаш жамаӀатца ламазаш деш болчаьрца, Дела хьахош болчаьрца, хьахо ма веза, хьакъ ма ду Делах кхоьруш болчаьрца, цаьрца цхьаьна хила хьо, «Ман джаласа джанас», Ӏарбоша олуш цхьаъ ма-хиллара, ша охьахуучунах терра хир ву и стаг, цуьнан тайпана хир ву иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, хеташ шен хьадисехь аьлла ма ду, стаг шена вовза лиъча, цуьнан накъосташка хьожур вара ша, тӀаккха шена и стаг вевзар вара. ХӀунда аьлча хӀора стаг дика хӀуманна, хьуна хьайн амал йоцучу стагаца вогӀуш хуьлу, хьо вониг, диканиг лелош валахь, вониг хьан даго тӀе ца оьцу. Масане таханлерчу дийнахь галваьлла лелаш стаг ву, цхьана хан чохь нийса новкъа тӀехь хилларг. Лераме бусулба нах, цхьа кӀеззиг ойла йича, АллахӀа само йойту вай. Хьовсийша, селхана ийман чохь хилларг, тахана ийман чуьра ваьлла го вай. Ийман чуьра бевллачарах ша ма кхеттинехь, ийман цуьнгара дӀадолу, муха долу? Цунна хьан хезаш дерг? АллахӀ Дала ма боху вайн аятехь билггал хьан, Ӏуьйренаш, суьйренаш Дела хьехош, Дела цхьаъ веш, Делах кхоьруш болчаьрца цхьаьна хила. Амма хьо Делах кхоьруш болчаьрца ца хилчахь, боьха оьзда мел доцучу къамелашца хилчахь, Дела реза мел воцуш болу некъа тӀехь хилчахь, дуьххьара хьайна гиначу дийнахь ма къаьхка хьо царах. ШозлагӀчу дийнахь цхьа жима ца дезаш хуьлу хьо, кхозлагӀчу дийнахь мегаш хуьлу хьуна иза, доьалгӀачу дийнахь цара дуьццург дуьйцуш хуьлу хьо, пхоьалгӀачу дийнахь царна тӀехула эккха гӀерташ хуьлу стаг. Цаьрца нисвеллачул тӀаьхьа ша. Диканиг Ӏаддитина, вочунна чу вирзина волуш волу стаг, шена тӀехь шайтӀа кхолладелла волуш ву, шайтӀа дӀалаьцна волуш стаг, АллахӀ Дала Къуръан чохь хӀун аьлла? Иштта волчу стаганна, шен хьехаманна, шен нийса хир долу динах чуьра араваьлла букъ тоьхна волчу стаганна, ша цунна шайтӀа тӀетосур ма ду, цуьнан доттагӀа хир ма ду и шайтӀа боху. Цо и галвоккхуш, шеца жоьжахате кхойкхуш. Лераме бусулба нах, керста нах, Делаца накъост веш болчу наха, боьхачу наха, шайн дине кхойкху нах хӀунда адамаш хилийтархьама шайца юьзна жоьжахати, церан синош жоьжахати даха, церан синош жоьжахати чу гӀур дуй хууш, шайн тӀе мухӀар таӀийна, бехделла долу дегнаш ду, царна шайца накъостий беза жоьжахати баха. Хьо ма хила, лераме бусулба стаг, жоьжахати баха лууш болчаьрга тера. Хьо хила, АллахӀа ма боху, Ӏуьйренаш, суьйренаш Дела хьехорехь, Дела цхьаъ варехь, Делах кхерарехь, Дела реза веш болчу некъа тӀехь болчу бусулба нахаца хила, лераме бусулба стаг. «ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا». Юха Дала вайга дикан тобанца, дикачу нахаца хила а боху вай. Юха Дала вай ма хила бохуш верг хӀун ду? «ولا تطع», хьо муьтӀахь ма хила боху Дала, «من أغفلنا قلبه عن ذكرنا». Дала ша хьахорах шен дог дӀахьевзина болчарах, «واتبع هواه», шена луъурш лелош болчаьрца ма хила хьо, царна муьтӀахь ма хила хьо, «وكان أمره فرطا», цуьнан болх баккъалла дин дитар тӀехь хила бу. Дин Ӏаддитина болу болх бу цуьнан. Яъни, динехь хууш хӀума дац цуьнан, шен хьекъалца ша, шена моьттуш дерг массарал гӀоле ду моьтту цуьнан, цхьа ойла йо цо, цхьанхьа хьожа и, цхьа а хӀиммат йоцуш, цхьа а Ӏилма доцуш, я шеца нисвала Къуръан ца хууш, я шеца нисдала хьадис ца хууш, шена хетарехь, шен дегӀан лаамаш тӀехь бозуш болу нах, цаьрца хьо ма хила боху АллахӀ Дала. ХӀунда? Уьш бу уьш шайн дин дӀатесна болу нах. Дала хӀун боху? Цаьрца ма хила ца боху Дала, царна муьтӀахь ма хила боху. Яъни хьо цаьрца ца хилар совнах, цаьрца, церан омрана муьтӀахь ма хила хьо боху Дала. ХӀунда? Дала шен дин Ӏаддуьтуш болчу нахаца, АллахӀан гергарло дӀадаьлла болчу нахаца, АллахӀа ша шен гергарло дӀахадийча, мила ву тӀаккха оцу нахаца гергарло лелийна декъала хир? Цхьа а вац. Лераме бусулба нах, баккъалла а, Дала вайна дуккха масалш дитина, цхьа гӀийла хилча стаг, цуьнан ийман хилча, и стаг цхьаволчо дӀатотту, ийман долуш и валахь а, дегӀан эгӀаз ву хӀара, даьхнина гӀийла ву хӀара аьлла. Амма масане вайна тахана даьхнина гӀийла а волуш, дегӀан жима а волуш стаг хӀокху ислам динан даккхий пайданаш деш карийна. Вайн ислам динехь дуккха а масъалаташ ду цунах даьхкина. Ибн МасӀуд, Дела реза хила цунна, цхьана дийнахь хурманаш яха дитте хьалаволуш вара иза. Хьалаволчу хенахь цунна хечех араяьлла голаш гинера асхьабашна, чӀогӀа гӀийла, гӀийла дегӀ долуш, юттий настарш, когаш оза болуш, жима гӀийла хиллера иза дегӀан. Оцу хурман гайнаш тӀе хьалаваьлла хьалатасавелла воьдуш, цуьнан гонаш гича берг асхьабаш белабеллера цунах. Забар еш. Кхердаш бац уьш. Уьш асхьабаш бу. Уьш вайх тера адамах доцург кхуллуш, боьлуш, кхердаш бац. Делахь, шайн забар еш вовше а хьаьвсина, шайн накъостах белабеллера уьш. Элчано, Ӏалайхиссалам, цаьрга элира, цара еш йолу забар кхеташ волчу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира: «Шу доьла. Шу доьлуш ду Ибн МасӀуд голех», аьлла. «Валлахил Ӏазим», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. Кхана догӀу долчу къематан дийнахь Ухьуд лаьмнел еза хир ю шуна цуьнан ши гола. И къонах ву-кх иза. И къонах ву-кх иза, баккъалла къематан дийнахь Ухьуд лаьмнаш санна еза хир ю бохуш ши голаш мизан терзан тӀехь. Яъни бохург хӀун ду? Цуьнан голаш тахана гӀийлагарх, и гӀийла хьуна хьагуш хилар кхана догӀу долчу къематан дийнахь терзан тӀехь Ухьуд лаьмнаш санна хир ю оцу стеган йолаш. Хьовсийша, ша лераме бусулба нах, Ухьуд лаьмнаш мел даккхий ду. И дерриге лаьмнаш санна ял муха хир ю те стеган олий ойла йо. Амма тахана Делан некъахь оцу кепара шен дегӀ а, са а, шен даьхни а, ша долу хӀума шен хилча а дӀалур дара цо, шен доцчу хенахь АллахӀна гуш ду цуьнан цӀена хир долу ният. Элчано, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «Иннамал аӀмалу бинният». ХӀора стеган Ӏамалш нияте хьаьжжина ю, и нияте, оцу ният хиларал совнах и Ӏамал еш хилла а бу и нах, и тайпа доттагӀий, масалан, гӀийла хиларх, дегӀан эгӀаз хиларх, даьхнин эгӀаз хиларх, тахана вайн адамашна яьлла цамгар хӀун ю, стаг ша цхьана бекхам бичахь, ша цунна гӀуллакх дичахь, и санна долу кхин 10 гӀуллакх шена хьадан дацахь, шен санна дӀанислуш хилча а гӀуллакх ца деш Ӏедал цамгар яьржина. И хӀун ду, дегнаш дакъадалар ду иза, дика доттагӀий тахана дӀатесна наха, дуккха а воллаш Ӏеяелла, массо а меттахь керста даӀват даьржина, керста нах шайн боьхалле, шайн жоьжахате кхайкхина нах дукхах болчарна царна жоп делла. Тахана бусулба наха доттагӀий хиларра, доттагӀий диканаш лацарал совнаха, дика доттагӀий Ӏадда а буьтуш, вочу доттагӀех дӀабетталуш буьйлабелла, хӀара дуьне цхьа тӀаьхьало йолуш санна, амма цхьана дийнахьа вон доттагӀа лаьцначара хӀун эр ду хаьий шуна? АллахӀ Дала шен Къуръан чохь боху шуна иза: къемат де ша дӀахӀоттор ду. Явмал къариӀа, латтанаш ша дегор ду. Иза зулзилатил арду зилзалаха ва ахражатил арду аскъалаха. Дала боху, ша латтанаш дегадалх ластийначу хенахь, оцу латтано шен кийрахь мел долу хӀума тӀекӀалтуьйсучу хенахь. Деза де ду иза. Ирча де ду иза. Кхийраделла хир ду цу дийнахь. Явма яфиррул маръу мин ахихи. ХӀора стаг шен нанас, дена вина вешех дӀауьдучу дийнахь. Ва уммихи ва абихи, шен ненах, дех дӀауьдучу дийнахь. Ва сахьибатихи ва банихи, шен зудчух, доьзалх стаг дӀауьдучу дийнахь. Дала шайга хиллал малх улле балийна адам коьрта хьеша кхехкачу дийнахь, цу стага хӀун эр ду хаьий шуна? Дика доттагӀий дӀа а тесна, вочу доттагӀех кхеттачара, АллахӀ Дала боху иза. Цу дийнахь цо эр ду: «Я лайтани лам аттахиз фуланан халила». Хила велира ша дуьнен чохь хьенех, минех доттагӀа хилаза. Хила велира-кх ша и цуьнца доттагӀалла лелоза. И доттагӀа бахьанехь ша тӀекхаьчна волу меттиг ца го шуна. Ва вайлата, сан дакъаза валар, сан дакъаза валар. Амма цу дийнахь пайда бийр буй цуьнан велхаро, цуьнан иймано, цуьнан кхетаро, цуьнан самаваларо? Бийр бац. Муха бийр бац цуьнан пайда? АллахӀ Дала вайга тахана дуьнен чохь: «Инна Аллаха юмхӀилу ва ла юхӀмил». АллахӀ хан луш ву шуна вайна, амма вицвелла Ӏаш вац шуна цхьанне хӀуманна. Дала бекхам бо шуна. Дала бекхам бо, АллахӀ Дала, вай хӀора а деш долчу хӀуманца. АллахӀ вац шуна вайна зулам деш. Делахь вай ваьш ду вайх догӀмашна зулам деш. Вай тахана гергарлонаш хьаьнца лело деза ца хаарца, тахана вай тарбият Ӏадитарца, тахана вай вовшашца долуш долу уьйр Ӏадитарца, тахана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юкъадиллина долу вежаралла, АллахӀ Дала чӀагӀдеш тӀедиллина долу: «Иннамал муъминуна ихва», Дела цхьаъ веш болу бусулба нах берриге вежарий бу бохуш долу и хӀума тахана даьхни бахьанехь дукхах болчара Ӏаддитина дела, дуьне дезарна Ӏаддитина дела, АллахӀ Дала бекхам бийр бу. АллахӀ Дела вицвелла Ӏаш вац шуна. АллахӀ Дала бекхам бийр бу шуна. Лераме бусулба нах, баккъалла а дика хир волу доттагӀа кху дуьнен чохь, эхартахь хьуна пайде ду хьуна. Тахана мила ву сий долу Мухьаммадал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика лаца доттагӀа? Цхьа а вац-кх. Кху дуьнен тӀехь и санна майра стаг, и санна къонах стаг, и санна гӀиллакх долуш стаг хӀокху дуьнен чу малх хьожуш, шена тӀе малх хьаьжчарах хилла ма вац. Оццул дика хир волу Мухьаммад доттагӀий хила лаьий шуна, лераме бусалба нах? Сий долу Мухьаммад хӀун боху хьовсийша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀаьхьа богӀуш болу шен вежаршка, шегара салам-маршалла дӀалолаш. Асхьабаш цецбевлла: «Я Мухьаммад, тхо дац хьан вежарий?» «Шу шен асхьабаш ду», — аьлла. «ТӀаккха хьан вежарий, хьан доттагӀий муьлш бу, я Мухьаммад?» «Уьш дер бу, ша царна гина а воцуш, шеца ийман диллина, шен суннат даха дохийна даржийначу хенахь, шен нийса хир долу суннат тӀехь лаьттинарш, уьш бу шен вежарий, уьш бу шен доттагӀий», — аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам, ши пӀелг дӀа а байна, хӀара ши пӀелг санна къематдийнахь цхьаьна хир ду шаьш. Хьуна лаьий, хьайн лераме бусалба стаг, Элчан доттагӀа хила, Элчан накъост хила, Элчан бусалба ваша хила? Хьайна лаахь, ахь лоцийла суннат хьан. Хьо латтийла цуьнан суннат тӀехь. Цу суннат тӀехь мел волу бусалба стаг хьан ваша хуьлийла, хьайн лераме бусалба стаг. Тоьар дац кху дуьнен чу дакъазаваьлла хьан лелар, хьайн лераме бусалба стаг, самавала, тахана ду хьуна дуьне, кхана хир дац хьуна. Тахана хьуна дуьненахь, кхана къематдийнахь хьуна пайда бер верг хьан дика хир волу доттагӀа, хьан дика хир волу накъост ву хьуна. Кху дуьнен чохь цо беш болу пайданаш а, эхартахь хьуна болу пайданаш а вай хьабуьйцур бу цхьа кӀеззиг. Пайхамаршка Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара ма лехна керста нах, шен гонахь болу нах дӀабахарца. Цара хӀун аьллера цуьнга? Нухь-пайхамар шен даӀват даржош лелаш, маса бӀе шерашкахь кхайкхийра цо, 900, 500 шарахь шен къоман юкъахь даӀват даржош лелира иза, цуьнан къомаш юкъахь, цуьнан къоман юкъахь болчу наха цхьа кӀеззиг болчара бен ийман ма ца диллира. Оццу хьолехь болчу хенахь цара хӀун элира, Дала Къуръан чохь билгал дина вайна иза. Цо и нах шега кхайкхинчу хенахь, Нухьаца ийман диллина болчу нахах, бусалба нахах, дикачу нахах, уьш гӀийла бу, церан даьхний дац бохуша, цуьнан заман, Нухьан заман хьола дай, нуьцкъа дай, уьш кхерда буьйлабеллера, цара аьллера: «قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون». Я Нухь, хьо хьуна тӀаьхьа дозур ду, хьуна тӀаьхьахӀиттинарш сийсаз ма бу аьлла. Хьуна тӀаьхьахӀиттинарш даьхний долуш бац, хьуна тӀаьхьахӀиттинарш тайпанаш долуш бац, хьуна тӀаьхьахӀиттинарш гӀийла бу, тхан къоман юкъахь уггар сийсаз нах бу, тхо царна тӀекхетча, оха уьш байча, тхуна дуьхьал дан цхьанне зе дац. Я Нухь, тхо муха дозур ду хьуна тӀаьхьа, хьуна тӀаьхьахӀиттинарш миска нах хилча, уьш Ӏад хӀунда ца буьту ахьа? قال وما علمي بما كانوا يعملون. Нухьас элира-кх: шен Ӏилма ма дац шуна хууш дерг. إن حسابهم إلا على ربي. Царна хьесап дар шен Далла тӀехь ду-кх, لو تشعرون, хууш деллера шу. وما أنا بطارد المؤمنين. Ша вац бусалба нах дӀатосур болуш. إن أنا إلا نذير مبين. Билггал шуна жоьжахатех кхерам луш бен веана ма вац ша. Ша кхерам ло шуьга тӀедерзаш дине, амма Нухьана тӀе ца бирзира уьш. Цунна тӀаьхьахӀиттинарш сийсаз хеттера царна. Амма Нухьас хӀун боху, ша шен доттагӀий, ийман диллина болу вежарий, уьш дӀатосур бац ша. АллахӀ Дала сий долу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, юьхь хабийна ЧӀичӀашка ваханчу хенахь, Ӏабдуллах ибн Ум Мактум олуш волчу асхьабана, Элчане, Ӏалайхиссалам, бехк ма баьккхина Дала. Цхьана дийнахь Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элча волчу баьхкина бара, цуьнан къомах уггар бу бохуш болу, кураллина болуш болу, цуьнан хьоладай бу шаьш бохуш болу, лаьтта тӀехь даьхнаш шайн доьзалшца куралла еш болу элий баьхкинера элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, къовсабала, я цуьнга ладогӀа, я шаьш бохучунна тӀеверзийта. Уьш церан къамел дӀадоьдуш долуш, элча, Ӏалайхиссалам, оцу керстанех хьалхабевлла коьрта болу баьччашка къамел деш волуш, цу юккъехула бӀаьрзе волуш волу Ибн Ум Мактум тӀевеара-кх. БӀаьрзе вара и, ши бӀаьрг боцу жима чохь дуьйна, шен Ӏасанца и луьйш элчан аз хезначехь тӀе а веана, цунна тӀе а вирзина, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира-кх: «Я Мухьаммад, нийса хир болу новкъа тӀе нисвехьа ша». «Я РасулаллахӀ, аршидни, нисвехьа ша, я РасулаллахӀ», – бохуш, дӀахӀоьттина лаьтташ вара иза. Амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ма-аллара дӀадуьйлуш, цул сийлахь стаг хила вац шуна, цул гӀиллакх долуш, цул оьзда волуш, цул майра волуш къонах волу лаьтта букъа тӀехь хилла вац шуна. Оцу кепара волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа цуьнгара даьлла долуш долу гӀалат а, гӀалат дац иза, хӀунда аьлча маъсум элча волу дела, вайна хьан хаийтархьама Дала, цуьнан хаза хилла долу гӀиллакхаш чохь гӀалат доций, эццахь хилийтина доьжна хӀума ду иза. ХӀун ду иза? Сий долу Элчано, Ӏалайхиссалам, и шена тӀевеанчу хенахь, тахана тергам белаш хилийра, ме бусулба нах, Элчано, Ӏалайхиссалам, шен дахарехь цхьа а эццахь доьжна долуш долу гӀалат, Къуръан чу Дала цуьнан бехк боккхуш доьжна долу хӀума, тахана вайгахь эзар-эзарнаш оьгу шуна. Тахана вайн уллера доттагӀчо, накъосталла, цуьнгара ледарло яьлча, чӀичӀичка дахана хьо, вай ле кеч ма ло атта адаман. Амма Элча, Ӏалайхиссалам, я луьйш вац, цо тӀе мохь ца хьоькху, цуьнан дӀа а ца хьаьвзий оцу асхьабах. Делахь ша Ӏаччахьа, 100 цӀоцкъамаш тӀе а дахийтина, юьхь хеба хаба а йина, цхьа реза воцуш жима дӀахьаьжира-кх цуьнан юьхь. Ӏабас олу цунах. Ӏабас хӀун ю, чӀичӀичка воьду олу вай маттахь цунах. Цхьа жима бӀаьргаш хаба а бина, юьхь цо дӀахьовзийра реза воцуш Элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀунда? ХӀунда хьовзийра цо иза? Ибн Умм Мактуман хьехам бан ца лууш хьовзийра цо? Я Ибн Умм Мактум ца везаш, я асхьаб ву, бӀаьрзе ву аьлла ца лоруш? Ла, валлахӀи. Цундела дацара иза. ХӀокху баьхкина болуш болу керста нах, цара ийман дилличи, хӀокху ислам динан толам ма хуьлу, хьалал дайш, ницкъ дайш ийман диллича, царна тӀаьхьахӀиттинчаьрга баьӀнашкахь ийман боху, царна даӀват деш гуттар а Элча, Ӏалайхиссалам, воллуш волуш цу юкъа йолуш ша нисвехьа аьлла, оцу Умм Мактум, Ибн Умм Мактумана, и ша цара леш дерг уьш муьлш бу шена ца хааре терра тӀевогӀуш вара, делахь хӀокхара иман дилларна сутара вара иза, царна хьехам бийр боцуш, цо хьехамаш бина ийман чу веана ма ву Ибн Умм Мактум. Делахь Элча, Ӏалайхиссалам, дӀахьаьвзира, цунах дӀа ца вирзира иза, делахь юьхь цо хабар бахьана долуша, хӀокхара хӀокху реза хир боцу дела, бӀаьрзе волуш и воккха саг тӀевеачи, хӀокхара ийман ца дилла герга хилийта, оцу хӀуманна аьлла, чӀичӀичка вахана вара Элча, Ӏалайхиссалам, хӀинца хӀорш ийман ца диллина дӀакъахкарна кхоьруша, кхара ийман дилларе чӀогӀа сатуьйсуш волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, жима юьхь хабеш чӀичӀичка ваханера, АллахӀ Дала сурат Къуръан чохь Ӏабас доссийра-кх. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى. АллахӀа бехк баьккхира цунна, عبس وتولى. ЧӀичӀичка вахана дӀахьаьвза шен Элча. Юьхь хабийна дӀахьоьжуш ву шен Элча. أن جاءه الأعمى. БӀаьрзе стаг шена тӀевеана аьлла дӀахьийзаш ву шен Элча, Ӏалайхиссалам. وما يدريك لعله يزكى. Я Мухьаммад, хьуна хӀун хаьа, и нисвала веана ца веана? Хьовсийша, АллахӀ Дала доссош долу аятий. Ша ваийтина волу Мухьаммаде, ша ларвеш волу маӀсум волчу, шена тӀе Жибрил диссош волу амин, садикъул амин, бакъдерг дуьйцуш тешаме волчу къонахчуьнга, керста наха тахана дов ма ду, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Къуръан ша шегара яздина бохуш, цо муха яздийр дара, шегара цхьа оцу даьлча гӀалат хилчи. Амма АллахӀ Дала цуьнан дӀахьовзар, хьовсийша муха далийна: عبس وتولى, юьхь чӀичӀичка яхийтина дӀахьовзий, أن جاءه الأعمى, ша волчу бӀаьрзе стаг веача. Хьуна хӀун хаьа, я Мухьаммад, хила ца тарлора иза хьехаме хила веана, шен дегӀ цӀандан ийман чу ван веана, я Мухьаммад, хьо волчу хьоладай баьхкачу царна тӀе воьрзуш бӀаьрзечарах дӀавоьрзуш ма вац хьо. Я Мухьаммад, ахь мел дукха хьехам бичи а, ца бичи а керстачарна, иза хьуна тӀебаьхкинчарна эрна ду хьуна. Амма Дала синтем беш юха а аяташ диссийра Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа дуьйна Элчано шена дуьхьал мосо кхета Ибн Умм Мактум олуш хиллера: «السلام عليكم يا أخي», олий. «Салам-маршалла ду хьоьга, я шен ваша. АллахӀ Дала хьан хьокъехь шега бехк баьккхинарг ву хьуна ша», олий, Элча, Ӏалайхиссалам, тӀевуьйлуш хиллера. Ибн Умм Мактум, Дела реза хила цунна, дика хилла болчу нахах дика стаг хиллера иза, амма Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу меттехь аьлла долуш долу хӀума Далла, хьовсийша, Дала мел хаза Ӏибрат, мел хаза тергам балийна вайна Къуръан чохь, Элчан гӀалат дац шуна, маӀсум ву шуна, вайна хаийта масал ду шуна, эццул долу хӀуманна а Дела реза вац-кх доттагӀий, вовшийн, ийман диллина болу бусулба вежарий, Дала цхьаъ веш, Дела везар тӀехь дийна Ӏуьйренаш, суьйренаш еш, цхьаьна ламазаш деш, цхьаьна могӀарш куьйцуш болу бусулба нах вовшийн оццул реза ца хилча а, АллахӀ реза вац-кх. АллахӀ оьгӀаз воьду-кх. Амма тахана бусулба нах вовшийн баа кечбелла Ӏаш хилча, АллахӀ муха хир ву реза? Тахана бусулба нах дика мел хилий стаг и дӀататта герга хилчахь, и стаг ийман чу мел веий цунах къаьхкаш хилчахь, цунах кхоьруш хилчахь, цхьа боьха хеташ хилчахь, хьай лераме бусулба нах. Хьай лераме бусулба нах, АллахӀ Дала хӀун боху? Хьехаме хир ма вац, баккъалла шен дегӀ цӀандинарш бан. АллахӀ Дала Мухьаммаде ма аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى». Я Мухьаммад, хьехам бе, оцу хьехамо пайда беш мел бу, яъни цуьнга ладугӀуш мел бу нах. Хьехам дӀабе оцу нахе, хьехаме хир ву хьуна, и хьехам хьа а оьцур бу хьуна, шех кхоьруш болчара. Шех кхоьруш болчара, ша цхьаъ веш болчара и хьехам хьаоьцур бу. ويتجنبها الأشقى, декъазваьлла, декъаза хӀума, декъазваьллачо бух тухур бу шен хьехам. Декъазчу хӀумано Ӏадбитур бу шен хьехам, боху Дала. سيتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى, йоккхара йолу жоьжахатин цӀарг кхосса кечвина ву шен, боху Дала. Ма йоккха сийлалла ю, хьажахьа оцу стагана. Делан дин дӀатесна волчу стагана Дала дуьнен чохь хӀун луш ду, эхартахь дуьйцуш Дала. Дала даим хилла жоьжахати чу кхуьуш ву, дуьнен чохь хӀун деш ду? Делан динна букъ тухуш, бусулчу нахана букъ тухуш волчу стагана. فمن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. АллахӀа боху иза. АллахӀ Дала шен сий долчу Къуръан чохь боху иза. Шен хьехаман нийса хилла долу динан букъ тоьхнарг, бусулчу нахана букъ тоьхна динах дӀахьийзаш волчу стагана кху дуьнен чохь ша цуьнан дахар хала дийр ма ду аьлла. ХӀунда? АллахӀах кхоьручуьра юхавелина иза. Шен бусулчу накъостех дӀавелина иза. Ислам динан букъ туьйхина цо. ХӀун хили цуьнан? Делах ца кхерачу массо а нахах кхера вийзи цуьнан. Динан букъ тоьхча тӀетовжа меттиг ца хили цуьнан. АллахӀа ша дӀатесча, хьаьнга тевжар ву стаг? Хьенан латтанаш тӀехь лелаш ву Ӏеса стаг, АллахӀ латта тӀера ваьлла ваха меттиг бац цуьнан. Амма кхел еш верг, цуьнан дахар хала деш верг АллахӀ хилча, цуьнан дахар нисдан мила ву? Цхьа а вац-кх. Цхьа а вац-кх АллахӀа хьан хала хир ду бахахь дахар. Цхьаволчун моьтту-кх, и керста мел хили, боьхачу мел вели, мунафикъал стаге мел деи, цуьнан хьал дах мел дели, там мел дели, и стаг атта вехаш ву. Амма дукха берш цамгаро дӀалаьцна ма бу, церан дегнаш чохь макхалло дӀалаьцна ма бу и нах. Даим АллахӀ воцчух, массо а хӀуманах кхоьруш ма бу уьш. Шаьш юучух ма кхоьру уьш, шайн бахарехь ма кхоьру уьш, шайн бахкарехь, хӀора хӀуманах ма кхоьру и нах. ХӀунда? АллахӀах ца кхоьру дела. Дала шех кхоьруш берш, ша цхьанне хӀуманах ца кхоьруш вийр ву, амма шех ца кхоьруш верг, ша мел кхоьллинчу хӀуманах кхерар ву ша. Лераме бусулба нах, баккъала хир болу, нийса хир болу некъ, ислам дин чохь некъ лацийла, вежаралла латтадойла бусулбачу наха шайн юкъахь, царна хаийла АллахӀ Дала вайга доссийна аяташкахь Къуръан чохь: «إنما المؤمنون إخوة», бусулба нах берриге вежарий бу аьлла. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихьул Бухари, Муслим чохь деана хьадисехь ма-хиллара, من حديث أبي موسى الأشعري عن النبي صلى الله عليه وسلم, Абу Муса ал-АшӀаричо дийцинера пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, قال, оцу Элчано элира аьлла, صلى الله عليه وسلم: «مثل الجليس الصالح والجليس السوء». Дика хир волчу доттагӀчух дика хир волу накъостий, вон хир волчу накъостий масал дала дай ша шуна аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам. «كحامل المسك ونافخ الكير». Миск юхкуш, оьцуш, оцу мискаца и лелош пайда бечуьнга тера ву дика хир волу доттагӀа. «ونافخ الكير», оцу цӀера тӀе левсе а лестош, и цӀе карла йоккхуш, и самса йоккхуш волчуьнга тера ву вон хир волу доттагӀа. «فحامل المسك إما أن يحذيك، وإما أن تبتاع منه، وإما أن تجد منه ريحا طيبة. ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك، وإما أن تجد ريحا خبيثة». Хьовсийша, Элчано муха боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо цул хаза ташбихь, цо цул хаза тардина хӀума, цо цул хаза масал хьадалор дара, цхьаммо далор дацара. И волу дера, АллахӀ Дала нийса хир болу некъ билгалве вайна ваийтина сийдолу Элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хӀун боху? Дика хир волу доттагӀа, миск юхкуш, оьцуш, лелош волчуьнга тера ву, вон хир волу доттагӀа, пеша кхин борзукх хьийзош, цу тӀе левсе а лестош, ало карлайохучуьнга тера ву. Дика хир волу доттагӀа куц муха далийна Элчано, Ӏалайхиссалам? «فحامل المسك», миск хьуш волчуьнгахь хӀун пайда хуьлу? «إما أن يحذيك», я хьуна совгӀатана лур ю цо. Юхкуш ма ву цуьнан шорта иза, я хьуна совгӀатана лур ю цо миск. «وإما أن تبتاع منه», я цуьнгара оьцур ю ахь, эцчи хӀун пайда бу мискан? Хаза хьажа ю, томехь ю иза. И тӀехьаькхна хилча нахана тамехь ду иза, тӀехволчун, вогӀучун ду иза, хьуна хьайна а цӀена ду иза, хаза ду иза. Мел хаза хӀума доцу миск, Элчано, Ӏалайхиссалам, далийна долу масал. Я хьуна лур ю цо, я хьуна юхкур ю цо, тӀаккха а пайда бу иза. «وإما أن تجد منه ريحا طيبة». Я хьуна цо ца йоьхкичи, ахь ца эцчи, я цо хьуна елчи, ца елчи, хаза хьажах мукъане а йогӀур ма яй хьуна боху. Хаза хьажа яйна, цхьа пайда боцуш юьсур яц, мискан хьо тӀехволчохь хьажа а ма йогӀу хаза. ТӀаккха а хьуна пайде долу. Оццул, хьовсийша, Элчано, Ӏалайхиссалам, я юхкур ю, я хьуна лур ю цо, я цунах хаза хьажа кхетар ю хьуна мисканах. Оцу кеппара масал ду дикачу доттагӀчун. Цунах даим я хьуна пайда бер бу, дика накъост хиларца. Хьуна гуттар а цуьнгара хьабуьйлуш пайда ца хилча, цуьнгара, масала, цо хьуна хьалуш пайда бацахь, цуьнга хьажа а хьаьжна, цуьнгара хьаэца хӀума хир ду хьуна, я хьуна хаза хьажа кхетар ю бохург тенга тардина ду. Я миччахь хенахь цуьнца охьахиъча, цуьнца къамел деш, тӀомехь ду-кх хьуна. Оьзда воцуш хӀума ца хеза хьуна цуьнга. Боьха къамел ца хеза хьуна, гӀийбаташ ца хеза хьуна, нахана муьш ца хеза хьуна, эрна дерг ца дуьйцу цо, Дала бохург дуьйцу цо, Къуръан, суннат дуьйцу цо, нийса хир болу некъ буьйцу цо. И стаг цуьнца охьахиъча тӀомехь ду-кх хьуна. Цуьнгара хӀума хьа ца эцча, дӀа ца елча, и тӀех волуш цуьнга бӀаьрахьаьжча тӀомехь ду-кх хьуна. Цуьнан ийманах цхьа беркат доцуш ца вуьсу-кх хьо. Амма вон хир волу доттагӀа муха ву? Ва канафихил кир. Оцу пеша кхин морзах хьийзош, оцу левсе лестош, ало карлайогӀучуьнга тера ву. Цо хӀун до? Имма ан юхьрикъа сиябак, и цо левсе ластийначу хенахь чуьра хьакхетта кӀегаш тӀе бедар кхетта, бедар тӀе а боьжна, бедар ягор ю цо хьан, ва имма ан тажида рихьан хабиса, я цхьа боьха хьожа йогӀур ю цунах. Масала, левсе лестош пеша чу, цу чу мел йолуш йолу кӀурз, и шайерриге, и тӀекхетча, тӀомехь яц, и дӀахьакхавелча, схьахьакхавелча, боьха а хета хьуна иза, хьажа а гӀо ю цуьнга. Оцу кеппара и вон хир волу накъост муха ву? Я хьахь дӀакхетча, цунах беркат дац, и хьоьх хьакхетча, беркат дац, и цуьнца охьахиъча, вон мел дерг гӀийбат хеза хьуна, боьханиг хеза хьуна, хьо гӀийбат дийца араваьлла а воцуш, цуьнан улле охьахиъча, лаахь, ца лаахь, ман джаласа джанаса, охьахиъча хьо цуьнан улле, цунах тарло хьо, лаахь, ца лаахь, хьо къовсаме а воккхий, ахь цкъа а эр доцург хьоьга а олуьйту цо. Боьхачу доккху цо хьан къамел, хьан ойла хуьйцу цо. Лераме бусулба нах, хьуна улле ваьллачо ма хуьйцу хьан ойланаш. Хьуна улле ваьллачо даим хьан дуьйцуш долу, юха-юха дуьйцуш долу хӀумано, и стаг оцу хӀуманах дӀаэвала волало. Муха? Таханлера цамгарий массанхьа дуккха хьан яржина йолу. Абу Исхьакъ Хьувайни, Дела реза хила, хӀинца волуш ву Мисрахь волу цхьа Ӏелам стаг. Шен махкара араваьлла керстанеха Америка оцу агӀор пачхьалкхаш ваханчу хенахь, цигахь некъа юккъехь стаг зудий зина деш гинера цунна. И шена дуьххьара гинчу хенахь, субхьаналлахӀ, аьлла, шен ши бӀаьрг дӀа а къевлина, юьхь хьа а лаьцна, цу некъа тӀе дӀа а ваьлла, кхечу некъа тӀе цӀа а веана, шен мутаӀеламашка аьллера цо: «СубхьаналлахӀ, я Рабб, шена тахана дайнарг». «Хьо цецбелла хӀун гина хьуна, я Аба Исхьакъ?» «ВаллахӀи, ас некъа юккъехь стаг зудий иштта, иштта Дала хьарам дина долу некъа тӀехь зина деш ма гина шена. Некъа юккъехь адамаш дерриг дӀасалелаш луш. Цу юккъехь бара-кх уьш». Бела а белла, мутаӀеламаша элира: «ВаллахӀи, дуьххьара хьадаьхкинчу хенахь тхуна а хийтара-кх иштта». Яъни, дуьххьара гичи, къаьхка хьо цунах, боьха хета хьуна. Кхана гичи юха, жимма дӀахьожу хьо, наггахь тӀехьожуш, тӀехволу хьо. КхоалгӀачу дийнахь гичи, Дела хьожуш, хьалха гина дара олий хуьлу. ДоьалгӀачу дийнахь уллехула тӀехволу дӀавоьду. ПхоьалгӀачу дийнахь хӀумма а ца олахь, ялхалгӀачу дийнахь и гичи хӀумма а ца хета хьуна, ворхӀалгӀачу дийнахь цунна улле вахха кийча хуьлу стаг. ХӀунда? ХӀора ден Ӏади ма ду цунах хуьлуш. И хьакхеташ цамгар ю иза. Оцу вочух а иштта вон масал ду. Цо боьха вон къамел дечу хенахь, и сацо гӀерташ, цуьнан инкарлонаш еш дуьхьал волу хьо, вониг цуьнга ца дийций, вочу доттагӀа, вон накъостагӀа. Тахана дуьхьал волу хьо, кхана юха а къамел дан, хьажахь, забарш йо цо дукха олий, Ӏаддуьту ахь цунна, магадо ахь, кхана цо и дуьйцуш долу хӀуманга хӀумма а ца олу ахь, хьоьга олу цо, вукхунга олу цо, жим-жима магош, тӀаьххьара цо хьааьлларг дуьхьал ала волу хьо, юха цо дийцинчунна тӀехвала волу стаг. Оцу кеппара и амал, дега ойла йохош дерг хӀун ду? Улле ваьлла волу накъост ву. Лераме бусулба нах, шаьш лоцуш волу накъост диканиг лацийлаш, шаьш лоцуш долу хӀума цӀенниг лацийлаш, лераме бусулба нах, шаьш дӀахӀуттуш болу некъ цӀена некъ лоцийлаш. ТӀаккха шу тира дац, тӀаккха вай дакъаза девр дац, тӀаккха вай хир ду цхьа куьг санна. Ал-муслиму лил-муслим. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара, бусулба стаг бусулба стагана вовше, кал-жасадил вахьид, цхьа дегӀ санна бу-кх. Цхьа дегӀ санна хила безаш бу бусулба нах. Иза штака минху Ӏудвун тадаӀа лаху саирул аӀдаъ биссахӀари вал хьумма. Элчано ма боху и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьажахь, мел дика боху цо. Бусулба нах цхьа дегӀ санна бу, цунах дегӀах цхьа меже лазъяьлча, хоршанций я дагарций я, оцу кепара дерриг а дегӀана а кхочуш. ХӀунда, масалан, цхьана стеган куьг лозуш хилча, я кхел лозуш хилча, я цуьнгахь цамгар хилча, цуьнан дерриг а дегӀ синхетаме ца хуьлу, гӀайгӀане хуьлу цуьнан дегӀ. Оцу кеппара бусулба нах шайн бусулбачу нахе цхьа гӀайгӀа кхаьччи, оцу хьолехьа вовшийн накъостий хила беза, дика хир болу накъостий хила беза. Дикачу накъосто вайна хӀун до? Дикачу накъосто вай нийса хир болчу новкъа тӀе доху, нийса хир болчу некъа тӀе нисдо вай. Дика хир волчу стага вайна дуккха накъосталла до, гӀо до. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари чохь деана ма-хиллара хьадис Абу Жухьайфатах дийцина. Цо элира: «آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان الفارسي وأبي الدرداء». Абу Дарда олуш волу Элчан, Ӏалайхиссалам, асхьаб, ансарех волу иза, Салманул Фариси олуш волу, Салман Фариси асхьаби. И шиъ шина бусулба вежаралла юкъадевлинера Элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀижрат дина пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнца болу асхьабаш, Дела реза хила царна, уьш Мадинате хьабаьхкинчу хенахь, цо хӀора шен хӀижрат дина хьавеана волуш волу асхьаба, бухахь волуш волу ансарашца цхьаьна тухуш хьажал: «Хьенех, хьо хӀокхуьнан ваша ву хьуна. Зубайр, хьо мухӀажир ву, ТӀалхьа, хьо ансари ву. Шу шиъ ши ваша ву шуна бусулба. Тахана дуьненан къемаш дина», бохуш, иштта Элчано асхьабаш. Салман Фариси, хьавола хьо, Абу Дарда, хьо хьавола, шу шиъ бусулба ши ваша ву, тахана дуьненан къемаш дина бохуш, иштта цхьаьна биттира уьш Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу Абу Дарда вежаралла юкъадиллинера Элчано Салман Фарисица. Цхьана дийнахь Салман Фариси вахара Абу Дарда шен ваша волчу, فرأى أم الدرداء متبذلة فقال لها. Цуьнан хӀусамнана, оцу Абу Дарда хӀусамнана, цуьнан ера гӀелъелла, цхьа хала, цхьа кӀадъелла хиъна Ӏаш, «ما شأنك؟» элира цунна Салман Фарисис шен доттагӀчу хӀусамнене, «ХӀун хилла хьуна?» قالت, цо элира: «أخوك أبو الدرداء ليس له حاجة في الدنيا». Хьан ваша Абу Дарда хӀокху дуьнене хьашт волуш вац, хӀара дуьне цо дӀатесна, и Абу Дарда даим Ӏибадат деш Далла Ӏаш ву, шен хьашт кхочушдеш вац иза. Абу Дарда веара, цунна кхача кечбина уьш охьахевшира. Цо элира: «كل», Салманга, «яа хьайна». Цо элира: «فإني صائم», со марха кхобуш ву, аьлла Салман Фарисис. قال, цо элира: «ما أنا بآكل حتى تأكل». Яъни Салман Фариси хьавеана яа ма охьахевшира, Салман Фарисис шен ваша Абу Дардае боху: «Ахьа яа, яа». «ХӀан, шен марха долуш ву», элира цо. ТӀаккха Абу Дардас и аьлча, Салман Фарисис боху: «Дика ду, тӀаккха ша юур яц кхин яа, хьан ша ву ша, ша яа юур яц, ахьа ца яа». Суннат марха дара цо кхобуш дерг, мел марха. ТӀаккха цо марха даьстира, цаьршимма йиира. فلما كان الليل, буьйса тӀееача, ذهب أبو الدرداء يقوم. Хьала а гӀаьттина, буьйса юккъахьа, нах дӀабуьйшучу хенахь Абу Дарда Ӏибадат дан дӀаволавелира. Цаьрга буьйса яккха веана волу Салман Фарисис элира: «نم», дӀавижа. ДӀавижира, цхьа жимма Ӏийна хьала а гӀаьттина, ذهب يقوم, юха ламазаш, Ӏибадат дӀахӀоьттира, فقال, юха элира Салманас хьала а таьӀна: «نم», дӀавижа. Юха буьйса чаккхенга лестинчу хенахь, Салман хьалагӀаьттира, цо элира: «قم الآن», хӀинца хьалагӀатта. فصليا, цаьршимма ламаз дира тӀаккха. КхоалгӀачу декъехь, буьйса кхоалгӀачу декъехь яханчу хенахь, Салман Фариси ша хьалагӀаьттира, Абу Дардае элира цо: «ХӀинца хьалагӀатта мегар ду, хьавола». Цхьаьний ламаз дира цаьршимма. فقال له سلمان, Салман Фарисис шен доттагӀчуьнга хӀун боху? Хьан АллахӀ Далла хьуна тӀехь хьакъ ду хьуна. ХӀун ду иза? Фарзаш ду, Дала хьуна тӀедиллинарг ду, суннат ду, Элчано, Ӏалайхиссалам, дӀахьош ду. «ولنفسك عليك حق». Хьан дегӀана ахь дӀадала дезаш дегӀан хьакъ ду хьуна. «ولأهلك عليك حق». Юха боху Салман Фарис: хьан охӀло, хьан чохь болу доьзал, хьан хӀусамнана, царна а Дала хьуна тӀедиллина хьакъ ду, церан хьашт кхочушдан дезаш ву хьуна. «فأعط كل ذي حق حقه». ХӀора хӀуманна шен-шен хьакъ дӀало. Ахь хӀора хӀуманна шен-шен хьакъ дӀадаларца бен Дела реза вийр вац хьуна. Деккъа ахь Дела реза веш ву бохуш, хьайн хьакъаш, кхидолу хьакъаш тергал а ца деш, хьайн дегӀан хьакъ, хьайн доьзалан хьакъ кхочуш а ца деш, хьо Делан хьакъ дӀалуш ву бохуш, хьо сов вийлахь, Далла оьшуш дац хьуна эхь. Хьан тӀехвийларш Далла оьшуш дац. Хьан доьзалан хьакъ ду Дала хьуна тӀедиллина, и доьзалан хьакъ Дала хьуна кхочушдан лууш ву, ахь и кхочушдахь. Хьан дегӀан хьакъ ду хьуна Дала тӀедиллина, и ахь кхочушдахь. Дала хьуна тӀедиллина шен хьакъ ду, цуьнан хьакъ ахь кхочушдахь, тӀаккха хир ву хьо кӀелхьарбевллачарах. فأتى النبي صلى الله عليه وسلم, Абу Дарда элча волчу веара, فذكر ذلك له. Пайхамарна дийцира цо, шен ваша Салман Фарисичо и ма боху шега. Иштта Дала шен Делан хьакъ дӀало, доьзалан хьакъ дӀало, важа а дӀало, ша долу хьакъаш декъа ма боху шега Абу Дардас, нийса ву иза. Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «صدق سلمان», ма бакъ лоь-кх Салмана. Ма бакъ лоь Салман Фариси. فهذا أصل من أصول الاقتصاد يتعلمه أبو الدرداء من سلمان الفارسي. Оцу Салман Фарисичуьнгара хьаоьцуш долу дарс ю-кх тахана Абу Дардас оцу хьолехь, тахана вайна а масал ду-кх цуьнгахь. ХӀун масал? Дика хир волу доттагӀа хила цуьнан хьехам беш, цуьнан накъосталла деш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь муха боху: хьайн доттагӀа, хьайн бусулба ваша, хьайн накъост дика хӀума деш валахь гӀо де, вон хӀума деш валахь цунна гӀо де боху. Асхьабаш цецбевлира: «Я Мухьаммад, цо дика хӀума дечу хенахь шаьш даим кийча ду гӀо дан, шаьш цуьнан вежарий ду, накъосталла дийр ду, шаьш доттагӀий ду, шаьш гӀо дийр ду дика хӀума деш. Вон хӀума дечу хенахь хӀун гӀо дийр ду шаьш? Оцу хӀуманна тӀехь хӀун гӀо де оха, я Мухьаммад?» Вочу хӀуманна тӀехь ма де цунна гӀо, вон хӀума дечу хенахь аша гӀо дар ду шуна и вон хӀума цуьнга ца дайтар. И вухатоха, цунна хьехам бе, ма де и вониг, сацаве шайн доттагӀа. Цул дика хӀун ду аша цунна дан? Мел дика хӀума ду иза. Цо вон дечу хенахь гӀо де цунна боху элчано, вониг де ца боху элчано. Вониг дечу хенахь вониг де аьлла ма ца боху цо. ГӀо де шайн вешина, цо зулам дечу хенахь, цунна зулам дечу хенахь. Цунна зулам динчунна тӀехӀуьттур ду тхо, цо зулам дечу хенахь оха хӀун зулам ди? Зулам де ма ца боху элчано цигахь. Цо хӀун элира цаьрга? Цо элира: цо зулам дечу хенахь аша гӀо дийр ду-кх, цуьнга и ца дойтуш. И сацор ву-кх аша шайн накъост. И цуьнга вониг дойтур дац-кх аша. Цуьнан вониг дуьйцуш валахь, ма дийца вониг, эрна дерг, осал дерг ма дийца, къонахий доцург ма дийца, вон дерг ма дийца, гӀийбат ма де, хьо реза хир вац цунна, ахь диканиг шуна тӀехьоьхур ву иза, ахь нисвийр ву иза, цул доккха хӀун совгӀат ду ахь оцу стагана дан? Я хьо галваьлча нисвеш хилчи, мел доккха совгӀат, накъосталла ду иза. Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунах, шаьш охьахевшинчу меттехь Ӏайшата аьлла, Дела реза хила, Ӏумар хьахавелаш и хьийхочу меттехь бакъо лаьттара шуна. И Ӏумар Хаттаб ву-кх и, Дела реза хилар, цхьана дийнахь и халифа волчу хенахь, паччахь волчу хенахь, цуьнан герга баьхкинера шаӀирш, байташ йохуш болу нах, тахана дуккха а ма-хиллара паччахье хестош болу йовсарш. Оцу йовсаршах цхьа йовсар яйина, Ӏумар хестош, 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 Ӏумар цхьа кӀеззиг къажа волавелира. Шен дукха хесто волавелира. Ӏумарул Хаттаб ву шуна иза. Делан тур Ӏумар. Тахана цуьнан иймане, вай дерриг хӀара дуьнен чу мел волу бусулба стаг вовшахтоьхча кхочур варий те? Оцу кепара хилла волу Ӏумарул Хаттаб, цуьнан юьхь цхьа кӀеззиг ела къежира, цунна уллехь лаьтташ цуьнан доттагӀа вара Мухьаммад цӀе йолуш цхьа асхьаб. Цуьнан доттагӀчо цуьнга хӀун элира: «Я Ӏумар, сихонца! Я Ӏумар, хӀокху мунафикъо хьо хастийча, кхо хастийча бен хьо вевзаш вацара хьо», аьлла. ХӀокхо хьо ву бохуш хеста ца вича иллешкахь хьо мила ву ца хууш вара хьо хӀинццалц, Ӏумар. Ӏумар сиха лаьтта сужуд деш охьавуьйзира АллахӀана, воьлхуш: «Я АллахӀ, гечде ахь шена». Куралла теснера шена оцу стага дага. Цо хастийна, хастийна, куралла даг чу тосуш яра шена. «АлхьамдулиллахӀ, я Рабб», велха а воьлхуш, Ӏумара доӀа дира: «Хастам бу хьуна, я АллахӀ, хӀара санна болу дика доттагӀий шена уллехь латтош волчунна. ХӀара санна болу дика накъостий шена уллехь латтош волу, я АллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Хастам бу хьуна, я Рабб». Хьажа мел кӀелхьарваьккхи цо Ӏумар, цунна бина болу хьехам бахьана долуш. Цунна дина долуш долу хьехар бахьана долуш, мел доккхачу хӀуманах кӀелхьарваьккхи цо. Куралла. Забар ма яц куралла, нахана еш йолу куралла. Сонта ваьлла, ца хууш, галваьлла, дегӀан лаам тоьлла йина йолуш долу къа, хьо дохко ваьлча, Дала гечдеш ду. Кураллица ахь деш долу къинош, хьо хӀаллакьхиларе дуьгуш ду. ХӀунда аьлча иблис, Делан неӀалт хилла цунна, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, кураллица Далла Ӏеса хилира иза, Дала даим хир йолу жоьжахати чу дахийта дакъаза даьккхина. Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дегӀан лаамна Ӏеса хилира иза, тӀе ма вижа Дала гечдира цунна. Лераме бусулба стаг, кураллица ма хила Далла Ӏеса цкъа а, лераме бусулба стаг, бусулбачу нахаца хьо хила цхьа куьг санна, цхьана бертахь, хьайн дика хир волу доттагӀа лаца, дика хир волу накъост лаца, герга ду-кх тӀаккха хьо декъала хиллачарах хила. Баккъала оцу дика хир волчу доттагӀчуьнгахь пайда бу-кх хьуна, цо хьуна доӀа дийр ду-кх диканца, Деле цо доьхур ду-кх хьуна гечдар. Дика хир болу накъостий уллера дӀабевлча, цхьалха вуьсу стаг, дика хир болу доттагӀий уллехь хилча, доккха хуьлу стаг, цунна гӀо хуьлу, накъостий хуьлу. Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунна, цхьана дийнахьа хиллера шен доттагӀий, накъостий вовшахтоьхна, даимна шен го Ӏумар Хаттаб Ӏеламчу нахах латтош хиллера, шега даим само яйта. Цхьана дийнахьа Бухаричо дийцина хьадисехь ма-хиллара, Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис дора, Ӏуяйна бин Хьисн ибн Хьузайфа бохуш волу, и Ӏуяйна хиллера, шен вешин кӀант Хьур бин Къайс бохучу вахана. Хьур бин Къайс бохург хиллера Ӏумарна герга хуьлуш болчу нахана юккъера. Ӏумар вевзаш, цунна тӀе вевзаш, цуьнан паччахьалкхе гӀиллакхаш нисдеш болчарна юкъахь хиллера иза. Цхьана дийнахьа оцу Ӏуяйнас аьллера шен вешин кӀанте: «ХӀей шен вешин кӀант, хьо оцу амирул муъминин волчу тӀе ваха пурба долуш вара, цхьана дийнахь хьайца ша вигахь, цуьнга цхьацца дийца хӀума дара шена». Цо цуьнга пурба дийхира, оцу Хьуррас и Ӏуяйна валийра шеца. Ӏумара цунна пурба делира чу ваийта. Цо элира-кх: «يا ابن الخطاب, хӀай Хаттаб кӀант, فوالله», аьлла дуй бина. Оцу Ӏуяйнас элира-кх цуьнга, оцу Хьурр шен вешин кӀант царна чу а веана, оцу Ӏумар Хаттабе: «Я Ӏумар, فوالله, Делах дуй бууш, ما تعطينا الجزل, тхуна хӀумма кӀезиг луш ма ву хьо, ولا تحكم بيننا بالعدل, я нийсо еш вац хьо нийсонца тхуна тӀехь». Оцу меттехь оьгӀаз вахара Ӏумар, герга вара и цунна тоха, и Ӏовжо, и хьалаьцна цунна таӀзар дайта. ОьгӀаз вахана Ӏумар хьалаиккхира, Ӏумар оьгӀаз вахча цуьнан кийрахь лом декъаш санна хезара нахана оцу кепара. Майра Делан лом долуш долу, оццул нийсо еш волу Ӏумар, цуьнан тӀе а веана, жехӀил стаг боху бахьа, уьш даимна ма хилла жехӀил нах, сонта нах. Оцу сонта стаг, жехӀил стаг цхьа хӀума олушехь кийча хила везаш ма вац и яккха стаг. И Ӏумар оьгӀаз вахана хьалаиккхира цунна, цхьа таӀзар дан цунна, цунна и дӀалацийта, цунна догӀуш долу таӀзар дан дагахь, тӀехвала дагахь вац Ӏумар шен хьокъана. Амма цо йина йолуш йолу харцо бахьанина оьгӀаз вахана ву шен Делан дуьхьа. Ӏумар вац шен дегӀан цо аьллачунна оьгӀаз вахана, амма ша оццул еш нийсо йолушехь, шайн хьакъ ша кхоччуш дӀаделлачунехь шена тӀехь кхоьллина долчу хӀуманна кхиболчарна и тӀехь ца кхоллийта масаллина Ӏумар хьалаиккхира, оцу меттехь цунна гергахь волчу оцу Хьуррас элира цуьнга: «Я Ӏумар, АллахӀ Дала шен элчане аьлларг хаьий хьуна? خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين», боху хьуна Дала Къуръан чохь. Нийса дерг хьаэца, я Ӏумар. Диканиг де али, диканиг хьаэца, къинтӀера вала, وأعرض عن الجاهلين, боху Дала, жехӀилчу нахах дӀахьовза. Царна оьгӀаз ма эца, жехӀил бу уьш. ХӀара хьуна тӀевеанарг хьекъал доцуш стаг ма ву, я Ӏумар. ВаллахӀи, хьекъал долуш стаг ма вац и. Цо дуьйцург хезаш ма ду нахана, нахана хаа ма хаьа, ахь харцо яхь, нийсо яхь, я Ӏумар. Я Ӏумар, хӀара стаг жехӀил стаг ву, кхунах дӀахьовза, АллахӀа боху хьуна аьлча, Ӏумар лаха а вахь, ша лелийна цӀерца санна, ша волчу охьавахара, настарш совцаьа соьца. Оццул буьрсалле Делан лом майра хилла волу Ӏумар, цӀаллигора цкъа цхьанне дена воьлуш гина а воцу Ӏумар, цхьанне стагаца ша дуьнен чу йоккху хан чохь цкъа а забар йина а вац Ӏумар, я цӀаллиг цкъа шега забар яйтина а вац, цхьанне дега, хӀокху дуьнен тӀехь. Оцу кепара волу Ӏумар буьрса волуш волу, и Делан лом Дала боху аьлча, ши ког соцуш хиллера цунна кхерало Делах. Оцу кепара Делах кхераро бен, цуьнан сий оцу кепара лакхадаьккхина дацара. Дала боху ма аьллинехь, оцу кепара ша оьгӀаз вахана хьалаиккхина волу Ӏумар, ша волчу лахвелла вахийра иза. АлхьамдулиллахӀ, ша нисвеш, ша нисвеш шен накъостий уллехь болчунна. Дика хир волу доттагӀа кара ма во иштта меттехь тӀаккха. Дика хир волчу доттагӀчо тӀе ма хьоьху иштта меттехь. Дика хир волчу доттагӀчо само йойту хьоьга. Хьуна хӀуъа хилча а бала боцуш ца хуьлу иза. Хьо вочу хӀуманна чохь валахь, хьо тесна ца вуьту цо. Хьуна оьшучу хенахь накъост хуьлу иза. Диканехь, вонехь хуьлу иза. Хаза дош аларца хуьлу иза. Цуьнгахь болу пайданаш шортта а бу, хьайн лераме бусалба стаг, айхьа накъост, доттагӀа лоцучу хенахь, хьекъалца верг, ийманца верг лоцийла ахь доттагӀа. Ахь ма лоцийла, бедарш кечвелла вара алий, ахь ма лоцийла, цуьнан чехка машен еха тапча яра алий, хьайн лераме бусалба стаг, масане тахана дакъаза ваьккхина стаг ву, вай дийцина йолу кечаллаш бахьана долуш. Оцу хӀумане тийжар бахьана долуш, шен хаза хир долу ийман цуьнга а тевжина, дуьне шен хаза дан а гӀоьртина, дуьне, эхарт дакъаза даьккхинарш масане гина вайна. Тахана хӀора дийнахь Дала хьагойтуш масалш ду вайна, кхачош доцуш, хӀетте вай гӀофал ду, вай дӀатуьлуш ду вайга дуьйцучух. Хьайн лераме бусалба нах, хьо тӀаьхьалелаш волчу латтано хьайга кхузза дийнахь кхойкхий хаьий хьуна, хьайн Адам воӀ шен букъа тӀехь куралла ма е, тахана шен латта тӀехь ахь куралла яхь, кхана шен кийрахь ша Ӏовшур ву хьуна. Лераме бусалба стаг, диц ма де, диц ма де, само е, хьайн лераме бусалба стаг. дика доттагӀа ву хьуна хьуна накъост. Дика доттагӀчо хьо ларвийр ву-кх من القيل والقال, элира, бахара бохучух. Нехан сий тӀе кхийдарх, гӀийбаташ дарх хьо ларвийр ву-кх хьан доттагӀчо, дика доттагӀчо. Муха? Цо хьо юхатухур ву-кх, ма дийцахьа вайна пайде доцург. Ӏад витахь а, ахь дийцчи, ца дийцчи, хӀора стагана шена дегӀнарг ду Дала. Лераме бусалба стаг, ма дийцахьа аьлла, цо самавойтур ю хьоьга, и дац хьуна гӀоле, лераме бусалба стаг. Тахана кху дуьнен чохь вай йоккха хан кӀеззиг ю хьуна, хьайн кӀеззиг йолчу хан чохь дикачу накъосташца хила хьо, лераме бусалба стаг, кхана догӀу долчу къематдийнахь уггар дикачу доттагӀашна тӀекхочур ву хьуна хьо. Уьш муьлш бу? Сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул хьалха мел хилла болу пайхамарш, Элчано, Ӏалайхиссалам, шен доттагӀий, вежарий бу олуш хилла болу. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен доттагӀа хир ву хьо, шен ваша хир ву хьо, хьо бакъдерг дийцаш хилахь, хьо бакъонца лаьтташ хилахь, шен суннат лардеш хилахь бохуш хилчи, цу доттагӀох дӀакхета, хьо цхьалха вуьсуш вац хьуна. Хьалха дуьнен чуьра хьо дӀаваьлча, вовшаш вац хьуна, хьо ву хьуна даим хир болчу бехачу новкъа тӀе ваьлла. И даим хир бохуш волчунна кху дуьнен чуьра араваьлча цунна чаккхе яц хьуна. Кху дуьнен чуьра хьо аравалале кечло, лераме бусалба стаг, хьо йоццу хир болчу некъа тӀехь дикачу доттагӀашца саца хьо, оцу дикачу доттагӀаша вига герга ду-кх хьо шайн амал тӀе, тӀаккха хьо хила а хила декъала хиллачарах, тӀаккха хьо хьалха а вала декъазаллех. Лераме бусалба нах, вешан хьолаш талур ма дац, вай вешан хьолаш догӀмашкахь нисдаллалц, оцу лекха хир волу Дала шен нийса хир болчу новкъа тӀехь нисдойла вай. Сийдолу Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла ма-хиллара, цхьана дийнахь Элча, Ӏалайхиссалам, хьавогӀуш волуш цуьнан цхьана асхьабо аьллера: «يا محمد، متى الساعة؟» Маца ду къематде? Пайхамар цуьнга хаьттира: «ХӀун кечдина ахь цуьнга? Кху къематденна хӀун кечдина дуьйцуш ду хьан?» «Валлахи, я Мухьаммад, дукха ламазаш дина, дукха марханаш дина, дукха Делан некъехь къахьегна иман дац шен кечамаш, амма делахь АллахӀ хьо дукха везар ду-кх шен даг чохь». ТӀаккха цуьнга хӀун элира пайхамар, Ӏалайхиссалам? «المرء مع من أحب». ХӀора къонах шен дукха безаш болчаьрца хир ву хьуна. Тахана хьуна хӀокху дуьнен чохь хьайна дукха дезаш долу дукха ма хьехадо ахь. Стаг дуьне дезаш валахь, хьо стагца вахьа а хиъна, хьуна и стаг дуьххьара гина вевзаш валахь, цхьа кӀеззиг вахьа а хиъна, сахьтехь, син сахьтехь, жимма и стаг къамел ма дина хуур ма ду хьуна, и хӀун лоьхуш ву кху дуьнен чу. Дуьне цо дукха дийцахь, дуьнен чуьра чехка машенаш цо йийцахь, еха тапчанаш цо йийцахь, къорза духарш цо дийцахь, лакхал марха ирхтохар, нахана куралла яр, сий тӀекхийдар цо дийцахь, декъазалле кхийдаш ву и стаг. Хьуна хаьа-кх цунна хӀун деза, шена дукха дезарг ма дуьйцу стаг. ХӀора стаг ша дукха лелош долу хӀуманна санна вевзаш ма ву. Дукха цо вонаш леладахь, вочу хӀуманца цӀе йоьду цуьнан, диканаш дукха леладахь, дикачу хӀуманца йоьду. Ахь хьайн бусалба вешин цхьа сакхт хьулдахь, Дала ша хьан 10 сакхт хьулдийр ду бохуш хилча, тахана вай мел дукха сакхташ, мел дукха гӀалаташ ду вай. «كلنا ذوو الخطأ وخير الخطائين التوابون». Вай дерриге гӀалатлон дайш ду, вай гӀоле верг дохко волуш верг ву. Лераме бусалба нах, кхана догӀу долчу къематдийнахь вайна дукха безачара санна хир ду шуна. Оцу сийлахь хир волчу АллахӀ Дала шен пайхамарш санна, бакълийначарна санна, шахӀидаш санна, дика деш хилла болчу нахаца санна гулдойла вай кхана догӀу долчу къематдийнахь. Оцу лекха хир волчу Дала оцу Мухьаммад вайна дукха везар, цуьнан суннат лардар бахьана долуш, оцу сийлахь Мухьаммад байракх бохьа гулдойла вай кхана догӀу долчу къематдийнахь. «لمن الملك اليوم؟» Тахана хьанна ду бакъдолу паччахьалла бохуш Дела кхойкхучу дийнахь? «لله الواحد القهار». Ницкъ буьрса болуш волчу АллахӀана ду тахана паччахьалла бохуш вай охьатаьӀначу дийнахь, вайна дукха безачара санна вай гулдийр долуш ду шуна, лераме бусалба нах, кху дуьнен чохь дика хир болчу накъосташца санна Дала дуьнен чохь, эхартахь декъала дойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.